Dei chom chom a chu final neng khat dei tin tu khom tin. Langkhat a jong haosapu jong hung a, tenga upa pu jong hung a. Cha bia tua chu ma le dei chom a thil kibol hi chu. Ga bol a hi le nom chu le ti u chu. Chuti lou vang chu bol mo hi dei poi. Ahivangin, nang lam pa thusei el hoi sak sak na chu. Le, ni 15 kitah man ding ana. Kipa. Lai ko sung jang sung haosapi in. Insung ngailutna jal a hung hon dan. Hilai mun a kikou khom nau a, nei hung khat tu bou, masapen pen hung lo, nang ho pen chia. Masapen in kipa thu ka vah thu na he. Lai insung a ka in. Pen jong na. Tu khom na di lo. Bol. Neo pen ti jong le, lai insung a ti, ama jong a taona. Ka ti ni na, ka ti ni, ka ti ni, ka ti ni na, ka ti ni na. Ne, ne, ka ti ni, le ti ka san, ka ti ni, ka ti ni. Ama jong ka ti ni, ka ti ni. Taona ka ni, ka ti ni. Pakai vannoi leiset lungdon lungjinna hahsat boina natna hi leng kisei hen lang, le na kin kichu ho a lang chom chom a. Hahsat and boina ho, dimset, dimset ka hi ding nangma kin hahsat Pakai. Keima le, hiche lai insung mite jong nangman damna pha neipeh uva, tinga le, hiche lai insung mite ngailutna jal a, hiche lai insunga, mopu pen, insung be, mopu pen, insung be te ho ahiuvin, hile, hile sa te ahiuvin, hilai khosung veng sunga haosapu ahin, sopi le naopi le pute ahiuvin, dang cheng se. Pakai Pathen nangma ngailutna jal a jong kimuto khom a, hiche lai insung kin le dang ho dinga jong kihoukhom thei ding le, ding le, hiche banga chu Pathen thil ijakai ngaito khom thei dinga phat hoitah le phat loupi tah, hiche vannoi leiset lungdon lungjin hahsatna dimset hen lang jong le nangman phat gom kom phat hoitah neipeh nau chung hin masapen tah in nahin kipa thu chu min theng thangvahna kahin pe in ahi. Pakai Pathen mihem kahi jeh un Pakai, nangma ngailutna, nangma phattheiboh le lou hin phat hoi keiho le phat loupi tah ho jong hi kachih nau, kathep nau, kahat nauva chang thei kahi pou hijongle, nangma ngailutna jal a hiche phat loupi nangman neichan ho jong, nangma ngailutna kamudoh jal in jong, henga kipa thu le min theng thangvahna kahin peuvin ahi. Pakai Pathen, hiche leiset gam a hin nangman mihemte, Pakai Pathen, hinkho neipeh uva, inchen louchen neipeh nau dungjuiyin jong, hiche lai navangbohna, hiche ka upa navangbohna, hiche chanu chungchanga jong Pakai, nangma thutep dungjuiya ama jong kin ina ding ho chungchanga kihoulim ding kahiuvin. Tujan phat in hiche lai insung genthei le hahsatna jal in Pathen, ahi ding dol le, tenga le, ijakai kingaito le kigong ho jong, khosung vengsung hen lang, le te le kote ho hen lang, nu le pa te ho hen lang. No. Henu na pi di ta tang ni kipe ta henu ga. Lungtah a taona iman uva, insung dinga jong Pathen henga phatthei thumpeh na ho jong inei diu hi athupi pen in kamu in. Ipi hijongle tuni lha a hi ihung kalson lona pentah khat u, kipana jal a thilpeh houbung ten ga nei got u hi, keiman, upa pute ni aumlou jeh chun, keiman hiche khut a lhandohna, pehdohna chu hin nei jeng na. Pon tahi lekha a chun uva, kiltup bet uva eipeh jeng u ahin. Hihen lungset tah in houbung mipi ten nangailutnau vetsahna a hiche phalnu khohna lam lam a namanchah dinga hiche dangka hi keiman nakhut a kahin lhandoh ahi. Kipa me, Pathen in phatthei naboh tahen. Tuhin, sei ding dang khoh jong aum talouva ahile Pathen henga ibonchauvin dingin lunglut tah in, ching chungin taona mang u hitin, ajona Pakai taosei hitin.